Salut, bonjour à tous, meu nome é Vitor, je suis professeur de français. Gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou apresentar para você a minha sobrinha. Mora na França, visitando o Brasil pela primeira vez. Seria um prazer receber ela. O nome dela é Diva. Diva! Viens s'il vous plaît. Voilà, essa aqui é a minha sobrinha. Ela nasceu em Lyon. Lyon é uma cidade da França. Tudo bem? Oh, eu estou ensinando o português para ela. Oh. Alors, tu vas parler très doucement, ok? Il y a beaucoup de gens qui nous regardent maintenant, plus de 2000 personnes qui nous regardent en ce moment. Alors, dis-nous, parle-nous un peu de toi, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Alors, allons-y. Je m'appelle Diva, Oui, j'ai 15 ans, oui, 15 ans, ouais. j'habite à Lyon, en France. Oui, Je viens de rentrer au lycée, oui. je suis en seconde. E Gente, vocês estão percebendo? Geralmente, como eu sempre falo para vocês, quando as pessoas assim, ao invés de falar je suis, eles falam suis. Então, muitas vezes, eles engolem as palavras, né? Por exemplo, tu as, eles não falam tu as, eles falam tá, beleza? Então, é muito comum de vocês entenderam isso, ou seja, ouvirem os franceses falando assim. Agora, eu vou perguntar para ela o que ela acha do Brasil, ok? Alors, dis-nous un peu, Diva, comment est-ce que tu as trouvé le Brésil? Alors, donne-nous tes impressions sur le Brésil. Allons-y. c'est très, Alors, tu vas parler très doucement, doucement. Allons-y. c'est très beau, Oui, c'est très différent de la France. oui. Il y a beaucoup de palmiers. Beaucoup de palmiers, ok, Mm. ok. Et quoi d'autre? Les gens ont l'air super gentils. Les gens, as pessoas são muito gentil e muito bom. Ok, what else? Oh, quoi d'autre? Il y a beaucoup de beaux paysages. Beaucoup de beaux paysages. Alors, dis-nous, quels sont le point positif et le point négatif? Alors, nous allons commencer par le point négatif que tu as trouvé au Brésil, par exemple. Il n'y a pas de point négatif? Non, Oh, le Brésil! Le Brésil est parfait! Le Brésil est parfait! Allons-y. c'est très calme. C'est très calme. Então, os pontos negativos sobre o Brasil, ele falou que o Brasil é muito calmo. Ela não sabe do Brasil, né, gente? Ele não sabe do Brasil. Vamos levar ele pra Chapa, lá no Rio, lá, para ele ver como que tá movimentado, né? Alors parle-nous de points positifs rapidement. Quels sont les points positifs du Brésil? Qu'est-ce que tu as trouvé? Alors, parle-nous un peu. Est-ce que ça t'est facile pour toi de comprendre le portugais? Non, Le portugais très difficile? ça va. Ça va. Ça Ok, então o português está mais ou menos, né? Alors, très bien. Alors, qu'est-ce que tu peux dire en fait, aux gens qui te suivent en ce moment par rapport à la langue française? Est-ce que tu crois que le français c'est difficile, c'est facile? Alors, quel conseil que tu donnerais aux gens qui nous suivent en ce moment qui veulent apprendre le français? Le français, c'est dur. C'est dur? Oui, Ouais. parce que en France, on a aussi des cours de français. Ok. Então, na França também tem curso de português, curso do francês, né? Ok? Et même moi, j'ai du mal avec. Então, até para ela mesmo, às vezes o francês pode ser um pouquinho com muitos desafios. Mais une fois que tu connais tout, Oui. ça va. C'est facile. C'est facile, parce que tu connais tout. Ok, gente, então essa aqui foi a minha sobrinha. Então, já estou voltando, acho que daqui a 5 dias, já estou voltando. Se eu visiter o Brasil, ok? Alors, je vous retrouve dans quelques jours pour une autre édition. Merci! Au revoir!